Ona paia o le laumei po o Toga, o le laumei lea o Toga i matafaga. Oso i lalo ma le tagata lenei o ae fuli ma le laumei ae valaau tagata Toga e omai e fasi le laumei e Tigilau. E vaai mai la Tigilau i Samoa. O le lea alu atu, ua na o utuutu lea alu atu, e tasi lana laumei lea alu atu. Ona ia iloa loa lea, ua fasia i Toga lana laumei lea o Toga. Ona tagi lea o le tagata lenei o Tigilau ma tagi tu'i ua le fiafia. Ona alu lea o Tigilau ua tagi ia Itu a Anoa. O o le tama o le tama o le Atua. Ua tagi Itu a, o, ia Itu a Anoa. Se i o e taui ma sui le mea lenei ua fai e le tagata lenei o Ae, ia te ia ma lana laumei. Ia, e tagi atu le tama o Tigilau, ae teena e Itu a Anoa. Sa uu foi la ia o le tama sau tagi ia Itu o Safotulafai. E tagi atu ia Itu o Safotulafai, teena foi le manao o le tama. Ona alu ae foi lea faatafatafa ane ua oo i Sapapalii. Ua tagi foi ia Itu o Sapapalii. E, faamolemole, se isi e fesoasoani mai, e taui le leagaleaga le ua agaleagaina ai ana laumei. Teena foi ia Itu o Sapapalii. Faatoa maua lea Itu e tali le manaoga lena ina ua oo mai Salelologa. Sau a le tama tagi i Salelologa. E tagi atu i Salelologa, ae tali ai loa le Itu le e faapea o lona igoa o Supa. E Itu igoa ia Supa. O le Itu la o Salelologa, o ia tonu lava lea na alu i Toga. Alu atu ai i Toga aumai loa ma le tagata lea o Ae. Alu atu aumai segi mai Ae mai i Toga, ae faafoi mai Samoa, aumai faanofo tonu ai i luma o Tigilau. O i tonu lava, lea e maua ai loa le fasi faitau foi lea e faaaogaina soo e tatou pe a oo i le taimi e sasi, faapea e, ta te nofo atu fua o ita o Ae. Ona ua tei le tama o Ae, e toe pupula ane, o lea ua nofo i luma o Tigilau. Ia, e leai se isi mea na toe tuua, pe na toe faatali ai fua ia Tigilau. Ua alu atu loa ma Tigilau, ave loa ma le soifua po o le ola o Ae. Faaoo loa ma le oti i le tama o Ae. Talu ai lona agaleaga i ana laumei ia sa o e momoli ia i Toga. Ia ae maua ai loa ma lena fasi fuaiupu, lea e faaaoga soo lava e tatou pe a oo ina fai a tatou faamatalaga foi ia tuualalo, pe tatou te faamaualalo ai ua lagona le sese. Ia, a vaai atu ua uma foi ma le ta taimi, ia ae ua uma atu ai foi ma le tatou tala i lenei aso. Ia, o le tala lena Samoa. Talitonu Talosia, ia ua malie lau faafofoga ma lau faalogologo la tatou polokalame i lenei aso. Faafetai i lau susuga i le fofoga polokalame. E ua faamalo le tanoa, Fuimaono. Ia, ua faalogo faafofoga maua le tatou atunuu e tusa ai ma lea tala. O le malie le upu lea na e taua nei i le vaega lea o le le manini, le manini. Ia. E te iloa lau faalogo le upu i aso la, faapea au ia o le maigi. O le maigi, o lau ia ngā faalogo. O lau ke aka nei, ina ua e faamatala le vaega lea, leai o le upu sao le manini, ua ai foi lau manini, a vai ka mai, ua ai foi lau maigi fua o le koi faapea ko le maigi foi le ua asasa lana tino. Ia. Le maigi, Malo, ia fiafia. Ia, tatou atunuu, aemaise i latou ia o lo o momoli mai alofaaga a le atunuu i lau pito, o lo o faamalo atu lau Afioga, malo le tanoa, malo le silasila i tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu. Ma pei ona tatou faia, o nei fuafuaga uma ma lenei polokalame, ia, e le gata mo i tatou, ae aoga mo le fanau. O se tala fiafia mo le tatou atunuu ma le e le mafai ona sefe ni tatou milionea pe a uma le live. A ua tapena lava toe saa fafao le tatou YouTube channel, a faapea lea na misi lau vaai, lau po o lau silasila foi i le tatou po o lau faafofoga foi i le tatou polokalame, e mafai ona toe saili i luga o le tatou YouTube channel, ia aemaise o le Facebook Live. O lo o i ai foi le tatou page i luga o le toe saa fafao i luga o le Facebook. Ia, e te toe tulitatao atu ai nei vaega, ae manatua, o le aso a taeao, o le tatou taliga fesili foi. O le a patino foi ia fesili e tapena lau toe saa fafao i le tatou tala lenei afiafi. E leai se mea faapena e faatala le tala e Tigilau, ae alu atu sili taeao le tala ia King Kong. E folo, e folo, e folo tatou tatou taliga le tatou tala i lenei. Tele ni vaega sa aoao mai nei tala a. O le isi vaega o le o le mea lea o le le tuku i le lua feagaiga. Aemaise lava sau uo mamae a. Mafi ai tele tatou Samoa. Mea lea o le faanoi. Au sau, au susuga, sorry, sau faamolemole a. E lau lau pea se vae so se e vai pia kae. E uma koe momoli mai. A. Au ke popole se uso, e uma koe faafoi mai lau pea se vae. La kua au, uma se e au, se e lau tama laitiiti, se e le isi laitiiti ifo. Are, are whakai mo tātou uma se vai a. Ko so le isi o nā vaega o le tātou le mulimulitai feagaiga ma tuuga tala sa. Pei o sau ia nā toe tala atu e tusa ma le ka polokalame lenei afiafi. Ah, malie. Sao lelei ia, sao lele le saunoaga. Uma loa na, uma loa na le tausisi i, i aiaiga o le, o le, o le maliega sa fai. Sau loa nofo mai ma faapea mai, e, o ta nofo atu fua o ita o ai. Ah, ua te, talu ai lava. O le, o le le, o le le tausisia o, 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 o latou maliega sa, sa i ai. Ia, ou te iloa foi ua amata ona faaiu le ta polokalame. Ia, o le mea masani lava e faaiu, faauma ai. Ah, ia, e avatu foi ia malu i puega i lau faafofogaaga Samoa ina ne i afai ua sala se gagana, pe i ai foi se tala ua laavale ia mai lou nei tagata aemaise foi ia le afioga ia Tauiliili po o le tofa ia Taimalie. Ia, malie la outou faafofoga mau, ae lafo so ma sese i nuu le aina, pe lafo ia foi i foga faatele, ia, o lo outou titi faitama, ia e mate malu ai i luga o lenei polokalame. Ia, o le taumafaiga lava lenei i lea vaiaso ma lea vaiaso, e saili po o fea o i ai le faatofalaiga, po o fea foi o i ai le tofamau, ia, e talatala atu ai ato ponapona o mea na tuulima mai pe tuutaliga foi e nai tuaa ua fai i lagi la latou folauga, a o lenei, ia ua tatou saa ai ma sapi ai i maa o malie. Ia, o se faa o se tala puupuu lea mai lenei tagata. Ia, manuia tele ia faasausauga totoe. Ia, latou foi ua alafai i le taeao. Ia, manuia tele galuega ma o le a feagai ai ma outou. Samoa.